trí dó hían náid tíochaoib seo bliain ag léamh coppla scéal nuaíocht Sararach i mé a bhhaile nachta. Tá mé a dhéana ríis go bhfuil tí Tá mé ag breanú orm féin sa Scáileáin agus ar nó cé go bhfuil me an feiceálach. Nach bhfuil dar bhhaid gan bheith breanú orm féin úsáid mé pís papur. Nus, ní féidir le mé féin eiceáil níos mó, rud agan bhfuil me breanú steach caoildíireach ar an camera. Na dé an waith. Tá siad sin Hillary Clinton agus Bernie Sanders ag ionsaí a chéile margheall ar díntúirí. Der Sanders nach bhfuil na díntúirí cearta ag Clinton agus tá Clinton ag rá rud ceanna faoi Sanders tá teannas sa fortí dá réir agus tá nach deas sa feic an bhirt ag cathe spéir lena chéile. Ach céir déile a dhéanamh ach solta bhaint as na tinte ealaíne. Níl is ag na poblachtánaí ceart becheart dó bhíonna. Tá na deontóirí ag sin lucht an mhuoinethe ag fólam conas titim an rá le Ted Cruz rud atá dechar ó is Amadan ó gachrad atá feiciam. Ach cibé tá simanaí comórta ag grínteach sin tá simanaí díomhlíonacha an sin focail ná chola mis riamh an úsáid agus tá áthas orm seansa éile úsáid. Tá cóhimanaí ag na deontóirí seo agus siúd a bhfuil simanaí comórta ach le Ted Cruz tá siad níos sásta an targad a leagan síos ró ach tugann an scéal le fios gur réiteach citeach caitheann éon tú. Boko Haram san Afric tá riant mrá ag éalú agus a tuairt le fios gur mealúiad nó gur olbhúiad is dechar an bríthar cearta aimsiú le bheith ina búmálathe de Boko Haram scéal trúbhéalach. Disney té an scéal áirithe ar chúl an stáitse le fáil amach céim fá gur porgaíú Thomas ó Staggs. Hanim níúla déana mar chomharba Robert Iger man bhfuil dul amórm. Ach cé gur bhfuil an scéal amó gur hábháil sé bheathe Iger nó a chua písa sicí na wasú is scórnach Iger agus gur úsáid Stag an Schäft heimlich níl Stag a fáile foist sin é Disney gró mar is an búil. Bhain snaimín le Hillary Clinton agus í
hiúlóid timppel carach chahar nuárach bin nár aibre a Metrocard. Well, valóíre bin an aib sin agan a gúnaí. Ol gháil aibrethe sa tíre cosúil go bhfuil an Stát Islamach ag gháil aibrethe nó gur gháil siad aibrethe as monarchas cement in aice Damascus. Deir Vladimir Putin, tuigeann nach níoradh sé seo, go bhfuil tuairiscí nuaíochta faoi chamastíl agus camaléireacht sa Rúis, mar chuid de iireacht an Rúise éagású. Éagású is dócha. Tá an Tsín ag iarraidh deireadh chur le as sroimhe airgid as tír, níl is agam conas. Dócha nuair a bhí an ri an airgeadra, ní féidir am an focail sin úsáid, airgeadra déanann saoránaí síneacha iireacht an airgid a chur amach as tír, agus tá an Tsín ag iarraidh deireadh chur leis an seift sin. Tá locht feachta síochta is cosúil in an túidimí vótóirí a airú tá ináid cearta dóibh siúd do locht chreascnéis trí áite bhí dhéama lecha dorais. Bailí orb ní bheith misí déana sin mar bhua séns go bhfuil an paltóg dearan agus mé á dhéanam. Ach, bailí orb má tá si dá dhéanam. Réamháis níos lom do chathair, no, ní féidir Atlantic City aistriú an féidir. Tá Atlantic City á réiteach féin do habhra dúiseach grúma. Tá siad ar bheagán airgid tá daoine ag tréigeann na háite agus ní fios céas a cheocaí an tairgid dóibh. Na Masters, well, bhí sé beag nach ag Jordan Spieth ach cháil sé do hasannacht an tanim dearmatí agam. Thosa sé le cua. Tháinig Jack Nicklaus, Arnie Palmer agus Gary Player amach chun túsa chur leis an Immert. Agus nach deas na sean imreoirí seo eiceil. Scanan nua le Melissa McCarthy, bailó dhéire tá siad carna an airgid agus sa scanan seo de bás tógann si ról gúrú inistíochta a hainian na dainian léiche bheith ganas nach bhfuil siúlaice náíre ach chamastíl óhíh spreagaide is cantar spreagchaí. So sinna méid sin iad na scéalta ón ine seo chaite an tochtú lá Aibreán 2017 agus ní léonú deile le ráthagam idir dálíonn mar sin guím láma ar go léir agus tásúla an go bhfeiceimid i chéile ríos ar a bháil. Slán tamil.